Hello, hello mga kabinibini! Halika, samahan mo akong makinig ng Bisaya Story. Ang Buotang Bao. Si Luli, Kuniho, og Sinato nga unggoy, nagpuyo sa usa ka lasang. Suod kaayo sila nga managhigala. Kanunay sila makadaog sa mga dula sa mga mananap sa kakahuyan. Nato, wala nay makapildi natong duha. Ikaw paspas og kusgan kaayo, dayeg ni Luli. Ikaw Luli, abdik og isog, tubag pa ni nato. Nagkinataw-anay ang duha ka managhigala. Niagi si Berting bao si ilang tungod. Maayong buntag, Luli og nato. Malipayong pagtagad ni bao. Nang yamid lang sila nato og Luli pagkakita nila ni Berting. Dali na nato, manlakaw na ta, ingon ni Luli. Di kaapas nato ang mga hinayon, tubag ni nato. Masulubong nagtanaw si Bato kay Berting og Luli nga nibiya niya. Ganahan siya makighigala nila apan nasayod siya sa iyang kahinayon. Usa ka buntag, nagkahuna-huna sila si Nato og Luli nga moadto sa dako nga sapa. Karon pa jud ko makaanhi dinhi kay layo-layo man ni sa atong gipuy-an, ingon ni Luli sa iyang higala. Dali na, mangambak na ta. Nisablig ang tubig pag-ambak ni Nato. Nagduha-duha sa pag-ambak si Luli. Kusog siya mudagan apan dili siya makabalo malangoy. Wala niya si gisulti kay Nato kay nahadlok siya sungagon sa unggoy. Luli, dali na! Tawag pa ni Nato. Ha? Ikaw lang usa? Mapahuway usa ko dinhi sa may batuhan. Pasumangil ni Luli. Nagpadayon si Nato og salom-salom sa sapa. Sa iyang kalingaw, wala siya nakabantay nga naabot siya sa lalom nga dapit. Nakuyawan siya kay dili na siya makatungkad. Sa iyang kataranta, nakainom siya og tubig. Luli, tabang, tabang! Singgit niya. Hala, si Nato! Nitindog si Luli og nilingi siya sa palibot kung naabay. Laing mananap nga makatabang og luwas ni Nato. Nakita niya si Berting nga naglakaw. Berting! Pangita og tabang kay si Nato hapit na malunod. Mao ba? Sige, luwason nako siya. Maisog nga sulti ni Berting. Ha? Ikaw ang muluwas niya? Dili makatuo nga pangutana ni Luli. Nitando si Berting, iya dayong gipaspas og sulod ang iyang ulo sa kabahang og gipaligid-ligid ni kini sa sapa. Nisalom si Berting og gipangita si Nato. Pagkakita niya ni ini, gipasakay niya ang unggoy sa iyang kabahang. Nilangoy dayon siya, padulong sa batuhan aron ibutang si Nato didto. Naghingak-hingak og nagubo-ubo si Nato. Kumusta ang imuhang paminaw Nato? Nabala ka nga pangutana ni Berting. Maayon na Berting, salamat ha. Maulawaong tubag ni Nato. Kun wala ka, basi nalunod na ko. Pasaylo amin ni Nato Berting. Dili ka na mo ginatagad apan wala ka nagduha-duha og luwas niya. Ingon ni Luli. Kinsa lang man ang magtinabangay nga kita raman. Tubag ni Berting. Gitabangan ni Luli og Berting nga makaparog si Nato. Malipayon silang tulo nga nagkinataw-anay og nag-agbayay nga naglakaw palayo sa sapa. Thank you for listening mga kabinibini. Stay safe and God bless.